Isaiah Jisaya chapter 53 verse 5 okok sijak dong. Bocini sumsokni bagui shagok kesa sarjakha. Chini sayani bagui babukrub zakha. Bini shago seprak jakmani bagui जों hamrjakha. Bini shago bujakmani bagui Chini sak hamya hamkha. Hallelujah. Oro Chini sak hamya hamrjak nai hene saya hamrkha hamkha seni sao am sabong gyabo Jisu Kristo ni zarei nung angka hamse ak playo siseng जों hamya be mesen jaknai bodoloya Jisu Kristo ni mung bai जों hamya no mesen nai bodolose. Hallelujah. Praise the Lord. Nang hamya bai mesen jagui tongkha hinke nang okok na tapok di Jisu ni bahan sakak jakma bai nang hamrjak se hene hamya phaya ungya phayo bemar phaya ungya phai mano phiaba ajorao nang okok no muito tonei okok bai khe nang yapri phan katal mannai nang yapri ke kra khimoi nang hamya no mechen nani phan no nang mannai amani bagai Chini obukhuk se kuthai te kathang jefuru bo hamya jisse kotor phai phano tongthong nung ang chung poklai thekri okok no o verse no chung jefru bakhawo chui bebak jorawo chung logi tui man khangke chung phan katal mannai yapi krak ke shewai mannai hamya no mecheni mannai amani bagai Jisu Kristo besaksi kaham bo nono ano srapsani bagi fano kibie yakaria bebak jorawo naikoli tui duli tongo amsik hamsajak amsik hamari jung hai talika kaham te kere. Hallelujah. Asik kaham rok no mangkhaba jung sal brum goshilayana hamya no mecheni relayana te Jisu Kristo no kaito no hambai mang reflect tonglayana. Amen.